bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Oke cuy, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore ya. Di kesempatan kali ini saya coba mau mancing ikan lais ya. Karena ini air dari sungai mulai naik ya teman. Nah tuh mulai penuh banjiran. Tadi saya coba casting, cari-cari ikan gabus, kerandang atau toman, nggak ada sambaran sama sekali ya. Ini saya coba pakai mancing tegek, mancing lais ya. Mancing lais dengan umpannya ulat bumbung ya cuy. Kita coba aja langsungnya di ini jembatan nih. Ini pintu air keluar masuk ke sungai atau enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Mbah jaluk iwak mbah. Pangan cuy. Dipangan cuy. Ikan apa iki? Aduh, agak kena cuy. Oh, wih, oh lais tau cuy. Nah, lais sih. Oh. Wih, lumayan ini ya size-nya, satu jari lebih lah ya. Nah, udah enak ini dikonsumsi nih, gurih-gurihnya. Umpannya ulat bumbung ya. Oke, sip, lanjut deh. Ada pak lagi cuy. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk lagi yuk. Oke, wih, alhamdulillah ya, wih, lais lagi cuy, wih deh, mantap kan? Nah, kalau sempat banjir itu laisnya naik ya, tapi jangan dijala, kalau dijala sama Pak Satam habis nanti ikannya. Saya nggak bisa mancing dong. Nggak, aku lewat. Dari mana Pak Satam? Tuh cuy, Pak Satam tuh, si Raja Jala. Kalau nyari jala itu pasti dapat banyak itu, beliau. Mantap lah. Yuk. Saya mancing aja ya cuy. Saya mancing aja lagi yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Wih, lais lagi ya cuy. Apa saya bilang ini di sini kalau sudah bukan ukurannya segini-gini semua ini rata ya. Jadi ini sekedar saran ya cuy. Jadi kalau mancing itu enaknya tuh kalau pakai ulat bumbung itu, sekali pakai itu bisa jadi berkali-kali gitu ya, nggak habis-habis. Tuh langsung dimakan lagi tuh. Bawa tenggelam, yuk terus bawa ke dalam kolong. Oke, strike ya deh. Mantap, wih. Pokoknya, wih, spot ini
No, mantap-mantap ya. Nih. Walah, pantes aja. Nggak water coy. Wah, water ya. Kirain. Oke, strike. Ini. Alhamdulillah ya. Nice lagi ya, teman-teman ya. Wih, mantap ini. Ukurannya sedap sekali. Kita taruh lagi teman-teman ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yo sing gede. Langsung dipangan lagi yuk, langsung yuk. Tuh langsung tuh, cuy, langsung cuy. Tuh langsung cuy. Langsung yuk. Teruskan serepet. Oke. Widih. Alhamdulillah ya. Ya Allah, rezeki emang. No. Wih. Oh, alhamdulillah. Wih, besar nih coy. Ukurannya coy. Mantap nih coy. Alhamdulillah coy. Dari tadi tuh nggak kena terus ya. Baru. Wih. Alhamdulillah cuy. Dari tadi nungguin lama nggak kena ya. Alhamdulillah ya. Ukurannya ini ukuran enak banget ini dikonsumsi ya. Wih. Alhamdulillah. Strike lagi ya teman-teman ya. Wih, mantap nih. No, hehe. Sore-sore masih ada. Alhamdulillah. Strike lagi. Jatuh cuy. Pasti air pula. Alhamdulillah. Ikannya di bawah jembatan ternyata cuy. Oke cuy, videonya cukup sekian ya. Hiburan sore kita disudahi dulu karena waktu sudah gelap ini ya, sudah mulai gelap.
sudah mau maghrib teman-teman ya. Jadi ya lumayan lah untuk hiburan kali ini. Untuk hasilnya ya juga lumayan. Tadi saya udah muter-muter nyari tambahan lagi, nggak ada yang makan juga ya kan. Ini masih utuh juga umpannya tuh ya kan. Saya muter-muter nyari tambahan ikan kapar kah apa puyuh tadi juga nggak ada makan. Jadi ya saya putuskan saya sudahi, cukup aja ya untuk hiburan sore kita ini. Dan untuk hasil ya, cuy, nah nih ikan lais nih ya, lumayan nih. Nah tuh lumayan nih, ada kalau ya 10 ekor lebih lah, 15-an lah, 15-an ekor. Nah ini hasilnya lumayan lah, kasihkan tangga apa siapa nanti ya. Oke, mungkin cukup sekian ya. Sampai jumpa di lain kesempatan. Salam strike dari Kalimantan Tengah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap teman-teman.